Уый изӕр хорз, абон у дыццӕг ӕмӕ чи ныффидар, уыцы фӕткмӕ гӕсгӕ эфиры изӕры рад. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ а-изӕр ныхас кӕндзыстӕм республикӕйы ахсджиагдӕр фарстатыл. Бӕлвырддӕр та ӕмӕ бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ ӕрхъуыды кӕндзыстӕм цымыдисаг адӕмы. Фыццаджыдӕр ахуыргӕнджытыл ӕмӕ зындгонд музыкант Павел Едыхы юбилейыл. Ирыстойнаг минӕвӕртты хорзы кой та айхъуыст ӕгас бӕстӕйыл. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Мӕскуыйы уыдысты мадӕлон ӕвзӕгты ахуыргӕнджыты дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕны архайдтой 300 адӕймаджы бӕрц. Не мзӕххон Сунжӕйы скъолайы минӕвар та дзы бацахста дыккаг бынат. Абон та у не студийы уазӕг, ӕмӕ уын ӕй тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн. Къӕбысты Мӕдинӕ, Сунжӕйы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Алы бон гас нӕм цу, Мӕдинӕ, ӕмӕ дын, ӕвӕццӕгӕн, арфӕ кӕнын, ахӕм егъау ерысты уӕлахиздзауты хсӕн кӕй разындтӕ, уый тыххӕй. Уый та уымӕн, ӕмӕ дын аккаг аргъ скодтой. Фӕлӕ дӕ ӕппӕты фыццаг афӕрсон, ӕвӕццӕгӕн, уый се ппӕтӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕн. Мӕнӕн бӕлвырддӕр зын уыди. Фыццаг тыхстӕн, уымӕн ӕмӕ... Уый финалы, нӕ? О, да. Уымӕн ӕмӕ фыццаг хатт архайдтон ахӕм конкурсы. Фӕлӕ мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты ахуырады министрад, нӕ ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институт, ӕмӕ уыдоны руаджы фенцондӕр ис. Ӕмӕ дӕм цӕмӕй фӕкастысты? Ӕрмӕджытӕй ӕви рагацау гыццыл ӕмбӕрстой, цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ дзы уыдзӕн, цавӕр фарстытӕ дӕтдзысты? Ӕрмӕг мын, мӕхи ӕрмӕг бацӕттӕ кодтон. Алы ахуыргӕнӕгӕн дӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи Йӕхи куы фӕцӕттӕ кӕны, уӕд ын вӕййы цыдӕр ӕрмӕг, куыд ӕмбары йӕ урок. Ӕмӕ мын ӕй уыдон фӕбӕлвырддӕр, фӕаивдӕр кодтой, бацамыдтой мын, куыд хуыздӕр уыдзӕнис, куыд растдӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ уыдоны фӕрцы мӕ куыст ацыдис хорз, ӕнцон. Ӕмӕ кӕс-ма, фӕрӕстмӕ дыккаг бынат бацахстай, нӕ? Ома, мах куыддӕр ахуыр стӕм, Ирыстоны цӕрджытӕ ахуыр сты уӕлахизтыл, ӕмӕ дыккаг, ӕртыккаг бынат нӕм кӕмдӕр, кӕмдӕр цауддӕр фӕкӕсы, фӕлӕ уӕддӕр хӕрзиуӕг у. Уӕлдайдӕр та йӕ куы абарай ӕгас Уӕрӕсейы, нӕ? Ӕгас Уӕрӕсе. Ӕмӕ мӕм цымыдисаг ма цы фӕкӕсы, йе ацы конкурсӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Ӕмӕ ды дӕр равдыстай дӕ дӕсныдзинад, дӕ фӕлтӕрддзинад, ӕмӕ раззагӕй дӕхӕдӕг дӕр ахуыр куыннӕ кодтаис, нӕ? Дӕхи зӕрдӕмӕ дзы ӕппӕтӕй фылдӕр цы фӕцыди ӕмӕ йӕ дӕ куысты цӕмӕй спайда кӕндзынӕ? Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ахӕм конкурстӕ ахуыргӕнгӕн дӕттынц бирӕ хорздзинӕдтӕ. Алчи дӕр фӕхъӕзныгдӕр кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ. Мӕнӕн дзы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ӕвӕццӕгӕн, фӕцыдис, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг бынат чи бацахста, уыцы ахуыргӕнӕджы урок. Стӕй йӕ националон уӕлӕдарӕс цы хуызы равдыста, уый дӕр уыдис тынг рӕсугъд, тынг аив. Ӕмӕ уый бахъуыды кодтон. Ома, уӕлӕ цы дзаумӕттӕ уыди, национ уӕлӕдарӕс, уый дӕр амыдта. Ӕнӕмӕнгӕй, уый конкурсы этаптӕй уыдис иу. Алы адӕмтӕ дӕр ӕвдыстой сӕ национ уӕлӕдарӕс. Конкурсӕй къамтӕ уынӕм, Ӕмӕ мын цымыдисаг уыди бирӕ адӕмыхӕттытӕ ӕмӕ уыцы ахорӕнтӕ иуылдӕр ирд, рӕсугъд, аив, ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ. Фӕлӕ уыимӕ фӕлтӕрдджын, нӕ? Тынг рӕсугъд уыдысты алкӕй уӕлӕдарӕс дӕр, стӕй тынг цымыдисаг уыди байхъусын сӕ историмӕ, уымӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕс дӕр у традицийы хай. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ зонӕм, хъуамӕ йӕ хъахъхъӕнӕм. Фӕлӕ уӕддӕр Ирыстоны ирон уӕлӕдарӕсы рӕсугъддӕр дзы нӕ уыдис. Фарста мын айстай. Раскъӕф-баскъӕф мӕ кодтой къамтӕ исынмӕ ӕмӕ мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын, ацы традицитӕ чи дарддӕр кӕны, чи сӕ хъахъхъӕны, уый у Гоисаты Изольдӕ. Уый ирон разгӕмтты уыдтӕн ӕмӕ Зӕгъӕн ис мӕм диссагӕн баззадысты ӕппӕт Мӕскуыйы. Уый ӕхсызгон у. Стӕй ма мӕхи цы хъуыдыйыл ацахстон, йе рдӕхӕдӕг дӕр загътай, ома раскъӕф-баскъӕфмӕ кодтой, иууылдӕр алкӕй дӕр базонын фӕндыд. Ныр фӕстаг рӕстӕг мах та фаутӕ февӕрӕм нӕ фӕсивӕдыл, нӕ ӕрыгӕттыл. Ды дӕр нырма ӕрыгон дӕ. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ йе. Афтӕ фӕзӕгъынц бирӕтӕ, ома раздӕры ирӕтты кой, Ерманы нӕ хистӕртӕ, уыдоны хистӕртӕ, раздӕры ирӕтты кой арӕхдӕр хъуысы, сӕ хорзы кой, сӕ хорз фӕд ныууагътой, мах та уыдонӕй гыццыл цауддӕр ӕмӕ гыццыл-гыццыл фӕстӕзаддӕр стӕм. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у ӕви ныртӕккӕйы фӕсивӕд дӕр, ома мах, мах фӕлтӕр нӕ фыдӕлты кад рӕсугъдӕй хӕссӕм. Ӕмӕ кӕддӕр ирӕттӕ цы фӕд ныууагътой, Иосы фӕдонты ном ӕмӕ сӕ къахдзӕфтӕ хуыздӕр фӕнды базонын адӕмы. Ды дӕр сӕмбӕлдтӕ ӕртӕккӕ уыимӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ нӕ фӕлтӕрӕн сӕ фылдӕр хай архайынц ууыл, цӕмӕй ма фесӕфа сӕ истори, сӕ традицитӕ уарзынц ӕмӕ искуыдӕм ацӕугӕйӕ дӕр ӕндӕр горӕттӕм, ӕндӕр бӕстӕтӕм Мӕнмӕ гӕсгӕ ма сӕ аивӕй рӕсугъдӕй ӕвдисынц. Тынг хорзӕй равдисынц, нӕ? Я, о, афтӕ. Ацы конкурс сси ӕрвылазон, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕ. Раздӕр уыди ӕппӕтуӕрӕсеон, ныр та, ныр та йыл бафтыд фӕегъаудӕр и ӕмӕ йыл йӕ ном аивта ӕппӕтдунеонмӕ. Ӕппӕтдунеон цӕмӕн? Кӕцы регионтӕй ма дзы архайдтой, кӕцы бӕстӕтӕй? Ӕппӕтдунеон уымӕн схуыдтой ацы азӕй, 2002 азӕй, уымӕн ӕмӕ дзы архайынц Сомих, Казахстан ӕмӕ ӕндӕр ахӕм бӕстӕтӕй. Фӕлӕ уыдонӕй дӕр уӕлдай ма Уӕрӕсейы дард регионтӕй ссыдысты, уыдон дӕр равдыстой сӕ куыст. Тынг ахсджиаг пайдайаг уыди, нӕ? Ӕрдӕбон загътай иу ныхас, ома дард регионтӕй. Ӕмӕ йӕ афтӕ мӕхинымӕр куы ахъуыды кӕнон, ӕмӕ Уӕрӕсейы скӕсӕйнаг регионтӕ уыдысты, нӕ? Уырыссагау Дальний Востокӕй хонынц уырдыгӕй. Ӕмӕ йе кӕнӕ сыбыраг регионтӕ. Уӕд уый дӕр сусӕг нӕу, ӕмӕ уым арӕх сӕмбӕлынц чысыл адӕмыхӕттытӕ. Чи куынӕг кӕны, ахӕмтӕ. Ирон адӕмӕй дӕр афтӕ фӕзӕгъынц хатгай, ома нӕ ӕвзаг сӕфы, нӕхӕдӕг дӕр нӕ нымӕцмӕ гӕсгӕ къаддӕр кӕнӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм адӕмыхӕттытимӕ аныхас кӕнын уӕлдай пайдадӕр уыди, куыд бахъахъхъӕнӕн ис ӕвзаг дӕр, уыимӕ ма йӕ апарахат кӕнын, ныртӕккӕ чи ис, уыцы минӕвӕрттыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕумӕ дӕр цымыдисаг уыди. Тынг уыдон ӕвдыстой, дзырдтой, цавӕр куыст кӕнынц сӕ ахуыргӕнджытӕ, цӕмӕй бахъахъхъӕной се взаг, ма сын фесӕфа. Ир уыдонмӕ байхъусгӕйӕ, уыдонмӕ уыдоны куыст фенгӕйӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ирон ӕвзагыл нӕ республикӕйы кусынц тынг хорз. Уый нӕ ахуырады министрады национ хай дӕр, уый нӕ институт дӕр, Уымӕ гӕсгӕ ис зӕгъӕн, ӕмӕ дарддӕр куыст афтӕ куы ацӕуа, уӕд ирон ӕвзагӕн сӕфӕн нӕй. Ног асимӕ, ног къӕпхӕнмӕ схиздзыстӕм. Хъуамӕ йӕ уарзӕм, хъуамӕ йӕ зонӕм. Уымӕн ӕмӕ ахӕм адӕмыхӕттытӕ дзы уыдис, ӕмӕ се взагӕн чингуытӕ дӕр нӕ уыдис. Ӕцӕгӕй? Ӕцӕгӕй. Фӕлӕ уӕддӕр ахуыргӕнджытӕ архайынц, куыд сӕ бон у, афтӕ алыхуызон методикӕтӕй пайда кӕнынц, цӕмӕй сӕ ӕвзаг сӕфт ма рцӕуа, сӕ бон цас у, уыйас ӕй адарддӕр кӕной. Ӕмӕ уӕддӕр мӕнгӕн нӕ фӕзӕгъынц, хуыздӕрӕн кӕрон нӕй, нӕ? Ӕмӕ йӕ чингуытӕ дӕр кӕмӕн нӕй, уыдон кӕм хъахъхъӕнынц се взаг, уым, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр дӕ цӕст цӕуылдӕр ӕрӕвӕрдтаис. Ӕмӕ зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, цӕмӕй дзы мах дӕр пайда кӕнӕм? Нырыккон ахуырадон методикӕ уӕддӕр домы, цӕмӕй пайда кӕнӕм технологитӕй. Ӕмӕ ӕз мӕхи куысты дӕр архайын фылдӕр, цӕмӕй мӕм уа мӕ урокты нырыккон технологитӕ. Мӕ уым цы мастер-класс ӕвдыстон, уым дӕр дзырдтон ууыл. Нырыккон сывӕллӕтты тынг зынтӕй кӕсынц литературон уацмыстӕ ӕмӕ сӕ цӕмӕй цымыдис кӕнӕм, уый тыххӕй ис алыхуызон методикӕтӕ, алыхуызон технологитӕ, цӕмӕй тексттӕ кӕсой ӕмӕ уыдоны бындурыл саразой. Мӕнӕ мӕнӕн мӕ урочы цы методикӕ уыди, буктрейлер, ахӕм урочы алы хуызтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн дӕр уый ӕхсызгон у, ома дыууӕ дуджы баиу кӕнӕн ис нӕ нырыккон технологиты дуг ӕмӕ ирон традицион ахуырад. О. Ӕмӕ ма дӕм иу фарста ратдзынӕн. Ды дӕ куысты, дӕ равдысты, дӕ фӕлтӕрддзинады ахуыры спайда кодтай Цӕгӕраты Максимы уацмыстӕй иуӕй. Мӕнӕн мӕ уарзон фыссӕг у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уарзон фысджытӕй иу. ӕргом зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕд ӕнӕбафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн. Сӕрмагондӕй Цӕгӕраты Максимы уацмыс цӕмӕ равзӕрстай? Уый уымӕн равзӕрстон, ӕмӕ йӕ таурӕгъ Хъуыдинӕйы галуаны ӕвдыст ӕрцыди Кавказы дыууӕ нацийы хсӕн иудзинад. Мӕ темӕ дӕр баст уыди, арӕзт уыди уыцы иудзинадыл, диалог культур, зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны ацы технологи. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ерын ныры рӕстӕджы тынг актуалон проблемӕ у, цӕмӕй адӕм цӕрой хӕларӕй, цӕмӕй кӕрӕдзи уарзой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс уой. Ӕмӕ уыцы таурӕгъы уый бӕлвырдӕй ӕвдыст цӕуы сӕйраг архайджыты хуызы. Ӕмӕ йӕ мӕ урочы дӕр спайда кодтон ӕмӕ мын ӕнцонӕй ӕнцон уыди кусын уыцы таурӕгъимӕ. Хӕрзаг дис кодтой, нӕ мӕнӕ куыд алыхуызон у ирон литературӕ ӕмӕ дзы алцӕмӕн дӕр дӕнцӕг ссарӕн ис, зӕгъгӕ. Ермана цы нациты иудзинады кой кодтай, уымӕн ма, ӕвӕццӕгӕн, мах, Республикӕ Цӕгат Ирыстон, ирд ӕвдисӕн, уымӕн ӕмӕ нӕм цал адӕмыхатты цӕры, ӕмӕ не ппӕт дӕр цӕрӕм лымӕнӕй, зӕрдӕхӕларӕй ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕ. Ӕмӕ дӕуӕн та бузныг, ды дӕр дӕ урокты, дӕ архайдӕй, де змӕлдӕй, дӕ ног зонгӕтӕй Ёсы иудзинад кӕй парахат кӕныс ӕмӕ йыл сывӕллӕтты кӕй ахуыр кӕныс. Дӕ къухы ма бирӕ бафтӕд, фӕлӕ дыккаг бынат дӕр хӕрзиуӕгыл нымад у, фӕлӕ дын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй иннӕ хатт рамбулай уӕддӕр фыццаг бынат. Рдӕбонӕй нӕ загътон, мах уӕлахизтыл ахуыр стӕм. Бирӕ дын бантысӕд, Мадинӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр уӕлдӕр бӕрзӕндтӕм куыд схизай. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, алы ахуыргӕнӕджы бӕллиц дӕр у, йӕ ахуыргӕнинаг йӕхицӕй хуыздӕр куыд рауайа, ӕмӕ дӕм ёсы амонд бахудӕд. Стыр бузныг. Бузныг, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ол нӕ программӕйы иу хай фӕцис, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Рекламӕйы фӕстӕ та радзурдзыстӕм национ телекомпанийы ног кинонывтӕй иуыл ӕмӕ йӕ авторыл. Павел Едыхы ном Цӕгат Ирыстоны музыкалон культурӕйы историйы сыфтыл фыст ӕрцыд сызгъӕрин дамгъӕтӕй. Культурӕмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уый абарӕн дӕр ницӕимӕ ис. Йе мдугонтӕ йыл сӕвӕрдтой ном «Легенда». 45 азы уыд Цӕгат Ирыстоны симфонион оркестры ӕнӕивгӕ дирижер. Йӕ фӕрцы Ирыстоны музыкалон культурӕ базыдтой ӕгас бӕстӕй. Фыццӕгӕм декабры Павел Ядыхы 100 азы бонмӕ Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы уыдзӕн зындгонд дирижеры номыл концерт. Абон та йӕ мысӕм нӕ программӕйы. Ӕмӕ уын тынг зӕрдиагӕй бацамондзынӕн нӕ уазӕджы. Газайты Зоя, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы сгуыхт кусӕг ӕмӕ зындгонд адӕймаджы юбилеймӕ киноныв чи бацӕттӕ кодта, ахӕм адӕймаг. Зоя, схуыдтай йӕ, ӕрдӕбон мын ӕй схъӕр кодтай музыкӕйы азары. Нӕ? Ӕмӕ мӕхимидӕг ахъуыды кодтон, 45 азы ӕнӕивгӕйӕ уыцы иу бынаты музыкӕйы азары ӕмӕ дыл де мкусджытӕ, ды цы куыст кӕныс, иннӕтӕ дӕр уыцы куыст чи кӕны ӕмӕ йӕ чи зоны, куыд зын у, цы зындзинӕдты сӕрты ахизын хъӕуы, ӕмӕ дыл иугӕр сӕвӕрдтой ном легенда, Уӕд мӕмӕ гӕсгӕ уый... Уый кӕуыл сӕвӕрдтой? Йӕ дыхыл. Йӕ дыхыл. Кӕд зӕгъын мах нӕ Ну, а, нырма уал Павел, Павел Арнольдовичы кой кӕнын. Ома йыл йе мдугонтӕ ахӕм ном сӕвӕрдтой. Ӕмӕ иугӕр ды кӕимӕ кусыс, уыдон дын ахӕм аргъ скодтой, уӕд уый мӕмӕ гӕсгӕ бирӕ аргъ у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ерынмӕ дӕр ӕй загътай дӕхӕдӕг, фӕлӕ Павелы йӕ чи у, уый ирон аивады уӕнгтӕй иумӕ музыкӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, стыр ӕвӕрӕн бахаста. Тынг стыр ӕвӕрӕн. Уӕдӕ йӕ размӕ дӕр уыдис разамонджытӕ уыцы симфонион оркестрӕн. Уый дын зӕгъай Исидор Аркин, зӕгъгӕ. Уый Долидзейы фӕстӕ уый уыдис Исидор Аркин. Виктор Долидзе та уыдис йӕ ӕппӕты фыццаг разамонӕг симфонион оркестрӕн. Уый фӕстӕ Исидор Аркинмӕ уый дӕр бирӕ уацмыстӕ скодта, ирон композиторты уацмыстӕ бирӕ фӕцагъта. Фӕлӕ дзы уӕддӕр Павел Едыхы ничи амбылдта. Уый куыддӕр ӕрбацыди ардӕм 1900 Фӕндзай фарӕстӕм азы. Фарӕстӕм. О, фӕндзай фарӕстӕм азы. Йодӕй фӕст, йодӕй дыууӕ минӕм азмӕ йӕ бынатӕй стъӕлфгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Йер-иу ӕрмӕст гастрольты ацыди иу цалдӕр бонмӕ ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ мӕ цы зӕгъын фӕнды, фыццаджыдӕр, уый йӕ иу концерт дӕр ӕнӕ ироны уацмыс никуы райдыдта. Хӕсыл нымадта йӕхицӕн. Стӕй-иу йӕ риу композитор ӕрӕгмӕ куы хаста ног уацмыс оркестрмӕ, уӕддӕр-иу ӕм фӕдзырдта ӕмӕ та-иу йӕ бафарста, ницы ма ныффыстай ногӕй, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕ уырыссагау, зӕгъгӕ, пропагандировал музыку осетинскую так, как никто другой. Ӕмӕ абон дӕр ма йӕ мысынц, цӕмӕн композитортӕ йӕ абон дӕр мысынц, ау, ирон музыкӕйы нал ис ахӕм бындур, цӕмӕй йӕ симфонион оркестр ацӕгъда, зӕгъгӕ. Уӕдӕ. Уый та йӕ удӕй хъардта, йӕ цы хъуыддаг кодта. Тынг бирӕ, ирӕй цы сусӕг кӕнон, цыдӕриддӕр уацмыстӕ фыст ис ир нӕ музыкалон къӕбицы, уыдон иумӕ фӕкодтам, иумӕ сӕ фӕфыстам. Куы-иу концерт Ома куы йӕхи цыдис. дӕр хорз зыдтай, нӕ? И? Йӕхи дӕр ын хорз зыдтай. Искуы ма нӕ. Уӕдӕ. Искуы ма нӕ йӕ алы фӕзылд дӕр, йӕ алы хъуыды дӕр мын зындгонд уыдис. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, иу симфони ныффыссын иу бонмӕ нӕ ныффыстам иу. Фӕлӕ цалдӕр бонмӕ. Ӕмӕ адӕймаг адӕймагимӕ куы куса, уӕд кӕрӕдзимӕ ныхас дӕр нӕ кӕнынц, искуы ма нӕ. Ӕз ма мӕ зӕгъ, зӕгъ. Нӕ, хъусын дӕр. Цы хъуыдыйыл ацахстон, адӕймаджы цас хуыздӕр базонай, барӕны-барӕ кӕмдӕр бауарздзынӕ, нӕ кӕмдӕр ын кад кӕнын райдайдзынӕ. Ӕмӕ хатгай афтӕ рауайы, ӕмӕ дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг кӕй айстай, уый фӕстӕ уыйаккаг ныхӕстӕ ссарын зын вӕййы. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ды дӕ киноныв куы цӕттӕ кодтай ахӕм адӕймаджы юбилеймӕ, уӕд дын зынгомау нӕ уыди? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ зӕгъын уый тыххӕй дӕр, афтӕ мӕ фӕндыди чысыл фӕстӕдӕр йӕ кой куы скодтаин, фӕлӕ иугӕр загътай, уӕд ӕнӕзӕгъгӕ мӕн нӕй. Уӕвгӕ мӕ хъуыдыйы мӕнӕн мӕ ӕрмӕджыты, мӕ равдыстыты кӕуыл фӕдзурын, актертыл чи нал и, уыдон, цӕмӕй йӕ абоны фӕлтӕр дӕр сӕ цӕмӕй зоной, зарӕггӕнджытыл, ӕнӕуый цӕхджытыл дӕр. Ӕмӕ, зӕгъын, уал фӕфӕстӕдӕр кӕндзынӕн Павел Едыхы кой. Фӕлӕ раци рабон ӕмӕ базыдтон, зӕгъгӕ, ӕртынӕм ноябры йыл ӕххӕст кодтаид 100 азы. Ӕмӕ уӕд баздӕхтӕн, бавдӕлдтӕн. Ӕмӕ зӕгъын, скӕнон ӕрмӕг, зӕгъгӕ. Мӕ гӕсгӕ рауадис мӕнӕн мӕ куыст, мӕ документалон киноныв дзы рауади уымӕй. Райсом йӕ, чи зоны, бирӕтӕ фендзысты. Мах дӕр абон гыццыл фӕстӕдӕр скъуыддзаг равдисдзыстӕм. Мах телеуынынады, о. Фӕлӕ ӕрдӕбон афтӕ ской кодтай, зонгӕйӕ кодтай, зӕгъгӕ, ома йӕ алы ныхас дӕр аргъ ын кодтай йӕ алы ныхасӕн дӕр. Аргъ цы хоныс? Уӕдӕ ма йын йӕ алы фӕкаст дӕр ӕмбӕрстон, стӕй йемӕ уыди тынг ӕнцон кусӕн. Мӕ куыстгӕнӕг адӕмӕн ахӕм разамонджытимӕ оркестры сӕргъы чи фӕлӕууы, уыдонӕн ӕнцон вӕййы кусӕн, ома сӕ ныхас кӕрӕдзиуыл бады. Ӕз цы домын, уый ӕмбары. Ӕмӕ йӕ музыканттӕй дӕр уыцы хабӕрттӕ домы. Ӕмӕ уӕд кӕрӕдзиуыл ныхас ӕмӕ уӕд мах нӕ дыууӕ дирижер ӕмӕ ӕз иу хъуыддагыл иу хъуыддаджы бӕрны вӕййӕм. Ӕмӕ дзы уӕд, куыд фӕзӕгъынц, пайда дӕр уымӕй вӕййы. Результат бывает хороший. Симфонион оркестры сӕргъы куы рлӕууыди, уӕд ыл 30 азы цыди ӕрмӕстдӕр. Хӕрзӕрыгон лӕппу нӕ, фӕлӕ хӕстдӕр чи бавзӕрста. Фӕстӕдӕр схӕццӕ и ардӕм уыцы карӕй не ссыди. Ома дирижеры куыст кӕнын куы райдыдта, ӕз уый зӕгъынмӕ хъавын. Фӕлӕ ма уымӕй размӕ та хӕст чи федта, уымӕн йӕ цӕстӕнгас цардмӕ бынтон ӕндӕр вӕййы. Йӕ хъуыдытӕ дӕр аивынц, стӕй уӕззаудӕр зондыл хӕст вӕййынц. Фӕлӕ ма мӕ цы базонын фӕндыди, уал азы ма Ер дирижер уый у алы змӕлд дӕр дын хъуамӕ чи бамбара, дӕ оркестр, ахӕм адӕймаг. Уый тыххӕй та, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ дӕ уд уа гом, парахат, ӕмӕ йӕ алы зӕлтӕ дӕр дӕ алыварс чи уыдон уыной ӕмӕ ӕмбарой. Ӕнӕхиндзинад. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр нӕ загътай, ома иугӕр адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ардта куыд музыкалон кусджыты, афтӕ аивадуарзджытӕм дӕр. Фӕлӕ 30 азы тыххӕй та цӕмӕн загътон? Ӕвӕццӕгӕн, уый Хуыцауӕй лӕвӕрд курдиат вӕййы. Искуы ма нӕ афтӕ. Нӕ? Ӕндӕра ныртӕккӕ дӕр музыканттӕ дӕр бирӕ, дирижертӕ дӕр ис, фӕлӕ дӕм Хуыцауы цӕхӕр куы нӕ фӕхӕццӕ уа, уӕд дӕ не мбардзысты. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Акӕс-ма, Жанна, Ирӕ дзурыс ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди, дирижер пульты уӕлхъус куы лӕууа, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр бахатыр мын кӕнӕд, чи мӕм кӕсы ӕмӕ мын хъусы, уый йӕ гӕндзӕхтӕ куы тила ӕрмӕстдӕр, уӕд уый нӕ хӕццӕ кӕны музыкантмӕ дӕр. Уадынгарзыл чи цӕгъды, скрипкӕйыл, науи уадынгӕрзтыл, хъуамӕ дзы уды хъарм чи уа, нӕ, уый хъуамӕ хӕццӕ кӕна алы музыкантмӕ дӕр. Ӕмӕ Павел йӕ дихмӕ хой уыдис, уыцы миниуӕг ӕм уыдис. Афтӕ-иу бӕзджын ӕрфгуытӕ йын уыди. Мӕ-иу йӕ бӕзджын ӕрфгуытӕй хӕрдмӕ куы скасти, уӕддӕр-иу ӕй ӕмбӕрста музыкант, цы дзы домы, уый. Фӕлӕ йӕ къухы йе внӕлд чи у, йӕ къухы айст, уый та бынтон ӕнахуыр уыдис. Стӕй ма мӕнӕ ернӕзон иронауӕй куыд ратӕлмац кӕнон, энергетикӕ. О, Уой йӕм йӕхӕм ӕнахуыр энергетикӕ йын уыди, афтӕ бынтон, афтӕ ӕнӕуый куы рлӕууыдаид пульты уӕлхъус, уӕддӕр, уӕддӕр цагътаиккой, чи дзы бадти оркестры, куыд ӕй фӕндыдис, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ дзы афтӕ уыцы улӕн уыдоныл ӕмбӕрстой йӕ уыцы улӕн. Ӕмӕ ахӕм егъау адӕймаг, иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома ахӕм адӕймагимӕ зын цӕрӕн вӕййы, уымӕн ӕмӕ ӕдзухдӕр йӕ куысты музыкӕйыл вӕййы. Павел Едых дирижер ӕмӕ Павел Едых бинонты хицау. Дӕумӕ гӕсгӕ хицӕн кодтой? Йӕ бинонтӕн та мӕнӕй афтӕ куыдӕй зӕгъон, дзуары хуызӕн уыди. Эр музыканттӕн дӕр афтӕ. Эр музыка уымӕй цы зӕгъын мӕ фӕнды, ахӕм цыргъзонд уыдис, цыфӕнды хъуыддаджы дӕр дын уайтагъддӕр ацахстаид ныхас, цы загътаид, цы дын загътаид, уымӕй худындзастӕй. Тынг, ӕз дын куы зӕгъын, ӕз-иу уыцы бонмӕ зын мын-иу нӕ уыди, йӕ программӕйы мын расписанийы фыст куы уыди, фыссын хъӕуы, зӕгъгӕ, ахӕм уацмыс, ӕмӕ пульты уӕлхъус чи лӕудзӕн, зӕгъгӕ, йӕ дых, уӕд мын-иу ӕхсызгон уыди, уымӕн ӕмӕ йемӕ ӕнцон кусӕн уыди. Йе-иу куы рбацыдис куыстмӕ, уӕд-иу дӕ бафарстаид, Зоя, какое у тебя настроение? Нормально. С, них, с плохим настроением музыку писать никак нельзя. О, никак нельзя. Ӕмӕ дын-иу исты ахӕм, йе дын-иу анекдот радзырдтаид, йе дын-иу исты рымысыдаид. Чи зоны, растдӕр, ӕцӕгдӕр-иу нӕ уыди, фӕлӕ дын-иу цӕмӕй ӕнцондӕр уыдаид, уый тыххӕй-иу исты рымысыди. Кӕс-ма равзӕрд дӕсныйад куыд уарзондзинад куыд ӕгӕрон уыди. Фӕлӕ дзы фылдӕр аргъ ын уый тыххӕй кодтон, ӕмӕ ирон ирон музыкӕйыл йӕ зӕрдӕ кӕй рысти ӕмӕ стӕй-иу зӕгъӕм, композитор уацмыс ӕрбахаста. Уӕд-иу ӕм ӕркасти йӕ партитурӕмӕ. Мӕ йын дзы-иу исты йӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцыди, уӕд-иу афтӕ фӕкодта: «Я это играть не буду». Мӕ иу композитор бамбӕрста, что нужно здесь что-то менять, исты дзы аивын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу уӕд уый фӕстӕ репетицийы фӕстӕ-иу ӕрбадтысты мӕ кӕрӕдзийӕн ахӕм хабӕрттӕ мӕ цӕстыты раз уыдис иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ. Фӕлӕ дзы иу уыди, рухсагонд нал сты, кӕй кой кӕнын, уыдон, зӕгъӕм, Хаханты Дудар. Уыимӕ иу хатт тынг сбыцӕу ис. Уый йӕхи фӕндыл лӕууыди. Дудар та загъта, нӕ, ӕз дзы иу нотӕ дӕр нӕ аппардзынӕн. Ӕмӕ уӕддӕр, уӕддӕр Дудар куыд загъта, афтӕ йӕ ныууагъта ӕрмӕст хъазӕн хуызы. Ӕрмӕст хъазӕн хуызы. Зыдта, зыдта адӕмимӕ ныхас кӕнын, зыдта. Йӕхи дарын дӕр зыдта. Йе рдӕм хъусын ӕмӕ мӕм уӕддӕр цымыдисаг кӕсы, цыма бинонты хсӕн та цавӕр уыди. Ӕмӕ йӕ зонын, киноныв исгӕ ды аныхас кодтай йӕ чызгимӕ Йӕ чызгимӕ. Ӕмӕ нын ис гыццыл скъуыддзаг. Саухӕй. О, мӕ йӕм иумӕ бакӕсӕм, кӕддӕра Маринӕ та цы дзуры. Когда он приходил с репетиции и говорил, сыграй гамму си мажор, а я, дуря маму, не музыканта, просто что-то там ляпала по клавишам, а на самом деле у меня на пюпитре книжка стояла. Ну, естественно, папу обмануть было невозможно, и он понимал, что никакой гамму си мажор я не учила. Ой, доставалось мне сильно. Да. Очень мне у меня так ругал. Этот нежный папа вдруг превращался, да, он превращался в монстра. В профессионала. В профессионала. Ну, да. И он понимал, что я не сделала. Значит, этот день потерян для меня, как для будущего музыканта. Меня наказывали. Йӕ рӕстӕджы Павел Арнольдович хаст ӕрцыд Великобританийы музыкалон энциклопедимӕ ӕмӕ йӕ ныфыстой чиныджы дунейы хуыздӕр дирижерты. Уыцы номхыгъдмӕ бахастой. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ ма йӕ программӕмӕ цӕттӕ кӕнгӕйӕ уӕддӕр адӕймаг куы нӕ бакӕса ӕрмӕджытӕ, нӕ, ӕмӕ ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг загътай, уый мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕ балхӕдта, ирон аивадыл куыд ӕнувыд уыди. Фӕлӕ ма мын мӕ зӕрдӕ балхӕдта уый, ӕмӕ симфонион оркестримӕ Павел Ядыхимӕ фыццаджыдӕр абалц кодтой бирӕ регионтыл. Афтӕ, афтӕ. Фыццаджыдӕр уый, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕн ирон аивад ӕмӕ фӕлтӕрддзинад, музыкалон культурӕ апарахат кодтой бирӕ регионты. Ӕмӕ йӕ куыд кастӕн, афтӕмӕй кӕй зӕрдӕ-иу нӕ балхӕдтой сӕ концерттӕй, ахӕм нӕ баззад. Афтӕмӕй та уӕрӕсейаг публикӕ, афтӕ йӕ схонӕм, нӕ, уый къулбадӕг у. Хорз уацмыстӕй, рӕсугъд уацмыстӕй, дӕсны дирижертӕй, дӕсны композитортӕй. Фӕлӕ утӕппӕтты хсӕн уӕддӕр дӕхи бынат бацахс ӕмӕ дын дӕ ном бахъуыды кӕной, уый мӕмӕ гӕсгӕ ӕгӕрон, ӕгӕрон курдиат у. Стӕй мӕ кинонывы ма фарста радтон йӕ чызгмӕ. Зӕгъгӕ, никуы фӕндыди ацы ацы ранӕй ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕуын, ӕндӕр горӕтмӕ. Ӕмӕ дам абалц кодтам Ярославльмӕ. Мӕ уалынмӕ иуцасдӕр фӕстӕ, рӕстӕджы фӕстӕ дӕн, дам, Хъӕбӕлоты Билар чи у, уый бамбӕрста, цӕмӕй фӕцух и йӕ симфонион оркестр, уый, ӕмӕ йӕм сминӕвар кодта Ужегаты Солтанбеджы. Ӕмӕ йӕм Ярославмӕ ныххӕццӕ ис. Уый министр уыди, нӕ мӕм гӕсгӕ. О. Ӕмӕ дыууӕ ныхасы нал бауагъта, фӕстӕмӕ йӕ ракодта ардӕм. Уӕдӕй фӕстӕмӕ никӕдӕм уал ацыдис. Ӕмӕ кӕд йӕхи зӕрдӕ дӕр ӕхсайдта, уымӕн ӕнцонтӕй сразы. Ӕмӕ-иу афтӕ загъта, афтӕ-иу загъта, Ирыстоны зӕхх мӕнӕн мӕхи зӕхх у, зӕгъгӕ. Бауарзтай, ӕцӕг бауарзтай. Стӕй йын адӕм дӕр аргъ кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ, фӕлӕ дзы уӕддӕр, уӕддӕр мын йӕ куы загътай ды дӕр, ӕз дӕр ма йӕ ноджыдӕр зӕгъын, мӕ зӕрдӕ мын ӕлхӕдта уымӕй ӕмӕ ирон музыкӕйы йӕ зӕрдӕ кӕй рыстис. Цас ӕмӕ цас ныффыстам, уӕдӕ кинонывтӕ исын нӕ телеуынынад куы райдыдта, уӕд бирӕ, бирӕ кинонывтӕм ныффыстам мах музыкӕ. Ӕмӕ сӕ цагъта йӕ дыхы оркестр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр хуымӕтӕджы нӕу, ӕмӕ райсом иннӕ бон цы концерт уыдзӕн Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы, уым ацӕгъддзысты Махъоты Ацӕмӕзы уацмыс. Ӕмӕ йӕ куыд бакастӕн, афтӕмӕй концертон программӕ арӕзт у Павел Арнольдович цы уацмыстӕ уарзта, уыдонӕй. Уыдонӕй, о. Стӕй йӕ Ацӕмӕз цы уацмыс цӕгъддзӕн, уый та уый номӕн у. Номарӕн. О, уый йӕ афтӕ ныффыста, Ацӕмӕз ӕй уымӕн ныффыста, уый номыл. Дыууӕ курдиаты хицауы кӕрӕдзийӕн кад кӕнынц нӕ музыкалон хуызы. Ӕхсызгон мын у. Дӕхӕдӕг та афтӕ нӕ зӕгъыс, ома Павелы тынг хорз зыдтон, ӕмӕ мыййаг йӕ зӕрдӕйы та ӕвӕццӕгӕн цы сусӕг ӕрхъуыды кӕндзынӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕйы арфы та цавӕр хъуыдытӕ уыдис? Зын базонӕн уыдаид уый. Ӕрдӕбон хӕсты кой дӕр хуымӕтӕджы не скодтон. Ӕнӕ уый уӕвгӕ дӕр ма алы хӕстон адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕ уый, уый рох кӕнгӕ нӕ вӕййы. Иу хатт ын Цыдӕр фыстам ӕмӕ бӕрӕгбон агъоммӕ уыдис. Ӕмӕ дын ӕрбацыди, ӕрбацыди студимӕ ӕмӕ дын йӕ пиджакыл, йӕ костюмы дунейы медальтӕ, дунейы медальтӕ. Ӕмӕ куы циныл куыннӕ бакодтон, стӕй уӕд пульты уӕлхъус куы лӕууыди, куы рлӕууыдис микрофонӕн та йӕ хабар афтӕ у ӕмӕ чысыл алцыдӕр хъуысы. Алцыдӕр цыфӕнды дӕр хъуысгӕ йӕм кӕны. Ӕмӕ йӕ къухтӕ хӕрдмӕ куы фӕхаста, уӕд медальтӕ дзӕгъ-дзӕгъ. Ӕмӕ зӕгъын, Павел Арнольдч, ну как же мы будем писать, если ваши медали? Ӕмӕ мын йод цыдӕр ахӕм ныхас загъта, о, мадам, это аккомпанирующий элемент. Это аккомпанирующий элемент. Это мои награды аккомпанируют. Солирует мой оркестр, а это аккомпанирует. Афтӕ дын мын бакодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раласта йӕ пиджакмӕ, афтӕ уыд, уыд, ӕнӕ уымӕй уӕвгӕ нӕ уыдаид. Мӕ зӕрдӕмӕ мын цы балхӕдта Павел Арнольдовичы рӕстӕг филармонийы сфидар кодтой сывӕллӕттӕн абонементтӕ. О, уымӕн, уымӕ тынг лӕмбынӕг цӕстӕнгас уыдис Павел Арнольдчӕн. Фӕндыди йӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр, о, бирӕ сывӕллӕттӕ, музыкалон скъолайы сывӕллӕттӕ фортепианойыл чи ахуыр кодта, скрипкӕйыл чи цагъта, уыдонимӕ тынг бирӕ, бирӕ, тынг бирӕ концерттӕ радта. Ӕмӕ-иу сывӕллӕтты уый куыд разӕнгард кодта, уымӕй цы хорз цӕстӕнгас уый иу у, фӕлӕ сын-иу цы цы ныхӕстӕ ссардта, цӕмӕй тӕрсгӕ ма кӕной концерты, цӕмӕй ныфсджындӕр уой. Ахӕм ныхӕстӕ-иу ссардта мӕ тынг, тынг дисыл-иу кодтон иу ныхасӕй. Фӕндыди мӕ иу, уӕд та дзы иу, иу 10% уӕд та дзы адӕймаг куы райсид, нӕ, алчидӕр цы у, уый у йӕхӕдӕг йӕхицӕн. Хуыцауӕй дын лӕвӕрд цы уа, уый нӕ. Стӕй ма йӕ хонынц, ома тынг зондджын адӕймаг, йӕ уырыссагау эрудит хины, фӕлӕ иронау та бирӕ чи бакасти, бирӕ чи зыдта. Ӕниу, рауагъта дыууӕ чиныджы. Ӕркӕсут-ма сӕм, уыдон цы взагӕй фыст сты, хуымӕтӕг ӕвзагӕй ӕмӕ уымӕй дӕр афтӕ мӕнӕ, мӕнӕ куыд загъта Хӕсанӕ спектаклы, Ӕфхӕрдты Хӕсанӕй йӕ мадмӕ куы сдзырдта, Нана, ацӕттӕ ма мын кӕн, хӕссынӕн рог, хӕрынӕн адджын. Йе рхӕцы чингуытӕ дӕр афтӕ ӕвзагӕй куы дзурин, уӕд афтӕ зӕгъин, кӕсынӕн рог, ӕмбарынӕн адджын. Адон афтӕ фысты, ахӕм ӕвзагӕй фыст сты. Зоя, мӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ се ппӕты дӕр смондаг кодтай ӕмӕ райсом, райсомӕй равдисдзысты? Райсом. Телеуынынады. Райсом изӕрӕй нӕ телеканалыл алкӕй бон дӕр бакӕсӕн уыдзӕн ӕмӕ йӕм мӕхӕдӕг дӕр цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын ног документалон кинонывмӕ музыкӕйы азары. Ӕмӕ йӕ афтӕ та цӕмӕ схуыдтай? Уымӕн ӕмӕ йӕ цард радта, нӕ? Уӕдӕ музыкӕйӕн. Музыкӕ, уӕдӕ ма йӕхӕдӕг цы уыди, уымӕй иууылдӕр йӕхӕдӕг музыкӕ уыдис. Ӕмӕ ма йӕ азары бафтыдта йӕхи. Ӕмӕ мах та бахаудыстӕм йӕ курдиаты азары ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ уын равдисдзыстӕм гыццыл скъуыддзаг уыцы кинонывӕй, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ культурӕ, музыкӕ чи уарзы, уыдон се ппӕт дӕр бахаудзысты йӕ азары ӕмӕ райсом зӕрдиагӕй бакӕсдзысты кинонывмӕ. Зоя, дӕуӕн та стыр бузныг, фыццаджыдӕр студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ ахӕм цымыдис ныхас кӕй ракодтай, уый тыххӕй. Дыккаджы та, кӕй хъахъхъӕныс, Ёсы музыкалон хӕзнатӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ Павел Гӕдых кӕстӕртӕн куыд амыдта, ды дӕр сӕ се ппӕтӕн афтӕ ӕнӕвгъауӕй кӕй лӕвар кӕныс ӕмӕ нӕ кӕй зонгӕ кӕныс, музыкӕйы, аивады, ӕмткӕй сфӕлдыстады ирд фӕд чи ныууагъта, уыцы адӕмимӕ. Бузныг, стыр бузныг. Мӕ бӕсты ӕндӕр адӕймаг дӕр ёсы куыст кӕнид. Ӕз куы нӕ уаин, уӕд иннӕ дӕр афтӕ кӕнид. Фӕлӕ ныртӕккӕ уыцы куыст ды кӕныс ӕмӕ дын рӕсугъд уайы, ӕмӕ дын бузныг мӕхи номӕй, цӕй тыххӕй дын айразмӕ кинонывты тыххӕй дӕр загътон. Бузныг, Зоя. Ныр та иуылдӕр иумӕ кӕсӕм скъуыддзагмӕ. Ӕз та уал уын зӕгъын, хӕрзбон, фембӕлдзыстӕм ног къуыри. Я играла с оркестром и дирижировал Пал Арнольдович Едых. Вот это ощущение, ты сидишь один, и за тобой вот эта махина. Был понятен каждый жест, была понятна концепция, четкая логика. Он мог вот своей уверенностью, даже своим юмором, начиная с репетиции, так внушить тебе уверенность в том, что ты делаешь все здорово, все хорошо. Он был жестким диктатором, не быть которым не может дирижер. Союз искусства, союз мастерства оркестрового, союз культуры слушателей. Оркестр был центром культуры Осетии. Но иногда он мог жестко настоять на своем и играть то, что слушается с трудом. У нас звучала не только классика, а в первую очередь осетинская музыка звучала. Все то, что профессиональной осетинской музыки сегодня мы имеем возможность послушать, все сделано Павлом Арнольдовичем. Да.